Moin, moin, mien Leev. Wo schöön, dat du hier büst. Ik hoop, du hest al en schöön Vörwiehnachtstiet hatt. Aver graad de Tiet vör Wiehnachten, de egens so kommodig un besinnlich ween schall, is doch oft in us Alldag von Stress, Unruh, Druck, wat de annern von us erwarten doot, un so velen apenen To-dos präägt. Un deswegen segg ik noch mal mehr Danke, dat du di hüüt Tiet schenken deist, to Ruh to kamen un de Töveree von de Wiehnachtstiet in di optonehmen. Maak di dat kommodig, in'n Sitten oder Liggen. Ruckel di noch mal so richtig gemütlich torecht, so dat sik allens nipp un nau goot anföhlen deit. Föhlt sik allens heel richtig an? Wunnerbor. Geern maak nu de Ogen dicht un wees di dien Atem bewusst. In un ut. In un ut. Föhlst du, wo de kole Luft in dien Nees inströmen deit? Markst du, wo di de Atemtog Energie geven deit? Un wo de warme Luft wedder ut dien Nees utströmen deit? Dien Atem kummt un geiht, so as en Geschenk. Atem nu in dien egen Tempo. Warr langsam ruhiger un verlööv di, uttospannen un im Hier un Nu antokamen. In un ut. In un ut. Nur för di. In un ut. Föhl eenmal in di. Wo geiht di dat hier un nu in düssen Moment? Wat is allens in dien Kopp präsent? De To-dos? Wat föhlst du, asbald du nu eenmal innehalten deist? Wat föhlst du, wenn du an de tokamen Wiehnachtsdaag denken deist? Sünd dor Minschen, de von di wat erwarten doot? De Anspröök an di hebbt? Oder büst du sülvst de, de wat von di erwarten deit un de Anspröök an di hett? Hest du Geföhle, de von Johr to Johr, graad to de Wiehnachtstiet, wedder opdükern doot? Holl kort binnen un seh di an, wat dor opdükern deit. Du hest nu de Tiet, di bewusst to warrn, wat Wiehnachten för di is un wo du dien Wiehnachten hebben möchst. Kannst du en Geföhl föhlen? Is dor en Farv? Oder dükert dor wat heel anners op? Wat is Wiehnachten würklich för di? Dükert dor wat Negativet op? Kummt di negative Biller in Kopp? Oder föhlt sik dor wat slecht an? Kummt dor unschöne Momang? Kiek di all dat, wat opdükern deit, an. Ganz kloor, ohne dat to bewerten. Denn du hest nu de Tiet, all dat lostolaten. All dat, wat di inengen deit, löttst du eenfach los. Mit jedeen depen Atemtog in nimmst du ne'e un frische Energie deep in di op. Verdeel se in dien helen Lief. Un mit jedeen depen Atemtog ut löttst du allens los. All dat, wat opdükert is, all dat löttst du los. Föhl, wo goot dat doon deit, Dinge eenfach lostolaten, de du nu nich mehr bruken deist. Du dröffst all dat verännern. Egal wat. Allens is mööglich. Laat los. Wunnervull. Dat hest du grootartig maakt. Du hest all dat loslaten. Un maak di keen Stress, wenn du noch nich allens loslaten kannst. Du kannst to jedeen Tiet wedder to düssen Geföhl trüchkamen un dat, wat sik ansammelt hett, wedder loslaten. Nu laad ik di eenmal in to kieken oder to lustern, wat du möchst. Wat is di wichtig? Egal, wat de Welt dor buten vun di wull. Nu geiht dat nur üm di. Föhl in di. Wat bruukst du? Vör allen in de Vörwiehnachtstiet. Wo möchst du Wiehnachten beleven? Vertru deep dorop, dat du dien egen Antwoort kriegen deist. Laat all dat, wat entstahn deit, to. Föhle, Biller, Farven, Minschen. Laat all dat to. All dat, wat du nu graad beleevt hest, nimm mit in dien Leven un plant dat as en lüttjen Saam in dien Harten in. Laat dien Wiehnachten so warrn, as du di dat wünschen deist. Denn du büst wunnervull. Du büst weertvull, heel so, as du büst. Ik wünsch di wunnervulle Wiehnachtsdaag. Geneet de Fierdaag. Nehm di af un to en Puus, üm wedder to Roh to kamen. Un denk jümmers doran: Du kannst jümmers wedder hierher in dien Geföhl kamen un loslaten.